Adyasha, can you translate Odia to English? Yes, sir. Are you ready? Yes, sir. Okay then. ମୋ ମା ମୋ ମାମୁଁ ଘରକୁ ଗଲେ My mother went to my uncle's house, କିନ୍ତୁ ସେ ଫେରିଲେ ନାହିଁ। but she didn't return. ସେ କେବେ ଫେରିବ ମୁଁ ଜାଣେ ନା। I don't know when will she return. I don't know when will she return. ମୋ ବାପା ମୋ ମାଆକୁ ବହୁତ ଭଲ ପାଆନ୍ତି My father loves my mother very much, କିନ୍ତୁ but ସେ ବେଳେବେଳେ ମାଆକୁ ରାଗନ୍ତି। but sometimes father get angry to my mother. But my father gets angry To my mother. to my mother. ମୋ ମା ଓ ବାପା ବହୁତ ଭଲ ଅଟନ୍ତି। My parents are very good. ମୋର ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ଭାଇ ଅଛି। I have a elder brother. ମୋର ଗୋଟିଏ ସାନ ଭାଇ ଅଛି। I have a younger brother. ମୋର ବଡ଼ ଭାଇ 10ମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼ନ୍ତି। My elder brother studies in class 10. ମୋର ସାନ ଭାଇ 5ମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼େ My younger brother studies in class 5. କିନ୍ତୁ ମୁଁ 8ମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼େ। But I read in class 8. But I study in class 8. I study in class 8. ମୁଁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ବିଦ୍ୟାଳୟକୁ ଯାଏ। I go to school every day. ମୁଁ ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରେ। I pray to God. ମୋ ମା ଭଲ ରୋଷେଇ କରନ୍ତି My mother cooks well. କିନ୍ତୁ ମୋ ବାପାଙ୍କୁ ରୋଷେଇ ଜଣା ନାହିଁ। But my father doesn't know how to cook. ସେ କେବଳ ଖାଆନ୍ତି। He only eats. ମୋ ମା ରୋଷେଇ କରନ୍ତି। My mother cooks. ମୋ ମା ସକାଳ ବେଳା ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ ତିଆରି କରନ୍ତି। My mother prepares breakfast in morning. ମୋ ବାପା ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଳେ ଚା ପିଅନ୍ତି। My father takes tea in evening. ମୋ ବାପା ସକାଳ ବେଳା ଖବର କାଗଜ ପଢ଼ନ୍ତି। My father reads newspaper in the morning.